Atau kamaluan balakang, kaya itu jua. Kubut-kubut kaya itu nah. Batal lah? Kada. Apalagi amun pian manahani kantut dalam sembahyang, wajib. Inya rumusnya tu kaya itu nah. Kalau sebelum sholat kita handak bakantut, makruh ditahan. Belum sholat, berarti sunnahnya dikantutakan. Tapi kalau sudah masuk waktu sholat, wajib menahan sekuat-kuatnya. Sudah dalam sembahyang. Maliki yaumiddin. Asa handak bakantut nih. Maarit-arit misalnya. Harus itu, wajib seperti itu. Ditahani sakuat kita. Kalau sudah kada kuat lagi, apa boleh buat? Kaluarakan. Nang ngalih nini leh pas tahiyat akhir. Maka sudah tahiyat akhir, maka handak bakantut. Sayangnya nih handak tuntung dah. Kawa lah maarit, munnya kawa maarit, tahani dulu. Mun dasar kada kawa lagi, berjuang sekuat tenaga. Sayangnya ya, ya nang baya tahiyat akhir tu aja. Maka nang wajibnya wara lagi, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Sakali ja, ka kiri kada lagi, kada sanggup. Huh, takaluar. Ayo am. Kada kawa ai, ngarannya manusia pasti bisa bakantut. Bakantut tu syukur lo bila kawa bakantut. Amun pian kada kawa bakantut, mambaban parut. Kaya tuh, kaya bas. Tung, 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 dicatok. Karena kada bakantut. Makanya syukuri bila pian kawa bakantut. Heh, disyukuri. Tapi harus ada jua adab, jangan mantang-mantang bakantut bulih di tangah urang sing kantut-kantut tarus. Kada baadab ngarannya. Bagi kita, bila di tangah urang banyak, jangan bakantut. Amun tabalujur kalapasan, bagi yang mendengar atau yang mengetahui, harap menutupiakan aib kawannya nang takantut tadi. Itu adab itu. Ada kita kan kada, bila kawan takantut, nah, itulah. Apa ada kawan habang muha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman berapa? 6. Nomor 2 sudah. Nomor 3 pulang. Sambungan daripada akhlak kita bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor 3. Nahrisu ala huduri qulubina fis salati lahu wa la nusalli illa jama'atan ma lam tata'azzar. Nomor tiga artinya tuh, berusaha untuk selalu khusyuk dalam sholat dan mengerjakannya dengan berjamaah selagi tidak ada halangan. Dalam kita sholat itu ada namanya khusyuk, ada namanya hudur. Khusyuk itu lebih kepada memperhatikan anggota badan supaya di dalam sembahyang jangan bagarak-garak dengan gerakan yang tidak dianjurkan oleh syariat. Bila pian kawa sembahyang tu kada bagarak-garak, itu namanya khusyuk. Bagaraknya kita tu bagarak yang dianjurkan dalam sholat. Contoh, tangan waktu maangkat takbir pasti bagarak. Ini kada wajib nih, Nek. Nang bagarak ni kada wajib. Ini sunat. Bila kita maangkat, bapahala. Allahu Akbar, bapahala. Jaka binian katiak kada tabuka. Allahu Akbar. Bapahala. Ketika handak rukuk, kita maangkat lagi, bapahala. Ketika i'tidal, kita maangkat lagi, bapahala. Setelah selesai daripada duduk tahiyat awal, kita handak badiri, angkat tangan lagi, bapahala. Itu gerakan yang dianjurkan memang dalam syariat. Nah, kalaunya kita ada bagarak selain daripada yang dianjurkan oleh syariat, berarti sembahyang kita kada khusyuk. Tangan bagaru-garu misalnya. Itu kada khusyuk ngarannya. Kada khusyuk. Apalagi nang jadi pantangan kita, kada boleh bagarak yang melebihi daripada tiga kali gerakan. Maksudnya tiga gerakan besar, kaya itu maksudnya lah. Misalnya tangan, ini besar. Set, tok. Ini satu dah. Pas ke sini, nah, satu dah. Dua, tiga, batal. Amun misalnya gatal banar, boleh bagarak nang lebih itu, tapi dengan anggota yang kecil. Contohnya sabilah jari, boleh. Gatal banar di sini, tempel, plak. Kaya itu kada apa-apa. Karena anggota badan kita ini, bila inya bagarak itu kada sabarataan nang maulah batal. Contohnya mata bekijip-kijip, itu kada batal. Kada apa-apa. Talinga bagarak-garak, nah, kada batal. Lidah bagarak-garak, kada batal. Kalau ya, artinya ilatnya nah di dalam kada batal, cuman kada khusyuk. Atau kamaluan muka lawan balakang bagarak-garak, kada batal jua. Kalau nang di muka misalnya lalakian nih cagat rahatan sembahyang mah turun lagi. Kada apa-apa. Biar 10 kali inya unggat-unggat kada batal. Atau kamaluan balakang, kaya itu jua. Kubut-kubut kaya itu nah. Batal lah? Kada. Apalagi amun pian manahani kantut dalam sembahyang, wajib. Inya rumusnya tuh kaya itu nah. Kalau sebelum sholat kita handak bakantut, makruh ditahan. Belum sholat, berarti sunnahnya dikantutakan. Tapi kalau sudah masuk waktu sholat, wajib menahan sekuat-kuatnya. Sudah dalam sembahyang. Maliki yaumiddin. Asa handak bakantut nih. Maarit-arit misalnya. Harus itu, wajib seperti itu. Ditahani sakuat kita. Kalau sudah kada kuat lagi, apa boleh buat? Kaluarakan. Nang ngalih nini leh pas tahiyat akhir. Maka sudah tahiyat akhir, maka handak bakantut. Sayangnya nih handak tuntung dah. Kawa lah maarit, munnya kawa maarit, tahani dulu. Mun dasar kada kawa lagi, berjuang sekuat tenaga. Sayangnya ya, ya nang baya tahiyat akhir tuh aja. Maka na wajibnya wara lagi, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Sakali ja, ka kiri kada lagi, kada sanggup. Huh, takaluar. Ayo am. Kada kawa ai, ngarannya manusia pasti bisa bakantut. Bakantut tu syukur lo bila kawa bakantut. Amun pian kada kawa bakantut, mambaban parut. Kaya tuh, kaya bas. Tung, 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 dicatok. Karena kada bakantut. Makanya syukuri bila pian kawa bakantut. Heh, disyukuri. Tapi harus ada jua adab, jangan mantang-mantang bakantut bulih di tangah urang sing kantut-kantut tarus. Kada baadab ngarannya. Bagi kita, bila di tangah urang banyak, jangan bakantut. Amun tabalujur kalapasan, bagi yang mendengar atau yang mengetahui, harap menutupiakan aib kawannya nang takantut tadi. Itu adab itu. Ada kita kan kada, bila kawan takantut, nah, itulah. Apa ada kawan habang muha. Dulu, dulu, ada dulu namanya Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim ini digalar urang Asam. Asam tu artinya tuli. Kanapa digalar tuli? Karena Imam Hatim ni waktu bajualan di pasar, sidin ni ulama, alim, soleh, wali, tapi bajualan. Ada bibinian batutukar, sakalinya takantut bibini tadi. Lalakian takantut itu sudah cukup malu, ini binian nang takantut di hadapan sidin. Habang muha binian tadi karena supan. Imam Hatim mengetahui itu, diam beliau. Pura-pura tuli. Lalu bibini tadi batakun, "Pak, Pak, ini harganya berapa?" "Apanya?" jar Imam Hatim. "Nyaringi, nyaringi, aku talinga bangang," jar sidin. Kada tapi dangar. "Ini nah, anu, berapa?" "Hah? Saikit lagi, nyaringi, nyaringi." Akhirnya bibinian tu baanggapan, "Alhamdulillah, panjualnya tuli." Ampih supan. Nah, tu cara sidin menutupiakan kasupanan orang lain. Kita harus belajar nang kaya itu. Jangan kawan bakantut ditunjuk di muha. Nih, jar. Iya, iya, aja pulang pakai kaya itu pulang. Muha ha bungas, ja kantut bebau, misal. Uma kawan, heh, kalas muhanya. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi khusyuk itu anggota badan tenang, kada bagarak-garak, tenang sembahyang. Bahkan orang zaman dulu itu pian saking khusyuknya sembahyang, burung menganggap orang itu adalah patung. Burung bahinggap di atas kepalanya. Saking tenang orang itu sembahyang, khusyuknya dah. Coba jaga kita tuh. Bahinggap, jangan burung. Capung bahinggap. Nah, jangan mikirakan. Bahinggap capung, cuk. Itu kita, tapi sidin kada, baranai sidin. Khusyuk tu ngarannya. Nah, itu ngarannya khusyuk. Bila kita kawa khusyuk, berarti kita termasuk orang yang berakhlak kepada Allah. Nah, berikutnya di dalam salat itu ada yang disebut hudur. Hudur. Hudur tu artinya hati hadir. Hati ingat bahwa kita tu sembahyang, bahwa kita itu berhadapan dengan Allah. Itu hudur namanya. Allahu Akbar. Dalam hatinya deh, Allah manulungi aku kawa kaya ini nah. Sambil membaca Quran, sambil ditadaburinya isi Al-Quran. Jaka inya paham atau mangarti lawan artinya, sambil dipikirakannya artinya. Itu namanya hudur hati. Kada nah artinya sembahyang tu mahuyabang. Allahu Akbar. Isuk ni baju apa leh? Malam ini nah pembukaan MTQ. Aku ni tulak pang wan abahnya ni, baju apa leh malam ini leh? Dalam sembahyang nih, Maliki yaumiddin. Mudahan ai arinya kada hujan nah malam ini nah, nyaman jua aku anu nah. Ihdinas siratal mustaqim. Kina anak ku angkuti pang berataan, kina sambil dudukan makan pintol, makan anu, kena di Taman Martapura situ dudukan. Allahu Akbar. Kena bulik kena barang ai manukar wadai gambung ka apa ka, sami'allahu liman hamidah. Pokoknya bila bulik kena barang ai pintol ka apa ka, Allah. Itu ja isinya sembahyang lah. Itu ngarannya mahuyabang. Mahuyabang pikiran ka situ kamari. Ya, nang akhirnya tu sembahyang bisa kada ingat di rakaat. Itu gara-gara pikiran hati kada hudur. Hati kada hadir. Harusnya johor tu empat rakaat, akhirnya jadi enam. Ada kasusnya ini. Johor empat rakaat jadi enam ada. Sidin imam bahari di masjid. Gonol masjidnya. Masjid ganal lah intinya kaya itu nah. Jadi imam, sidin ni imam rawatib, maimami di masjid tu. Pas johor harusnya empat rakaat, sidin enam rakaat. Jamaah ni managur, "Subhanallah," jar jamaah. Tatap sidin, "Allahu Akbar," manambahi. Sampai enam rakaat. Jadi jamaah ni kan ada yang muparakah, ada nang batahan duduk mahadangi di tahiyat akhir nih. Ada maumpati imam. Tuntung ditakuni urang ai. "Napa guru," jar urang, "pian maka kaya itu tadi?" "Hah?" jar sidin. "Pian johor anam. Parasaku ampat ja," jar sidin. "Anam guru ai. Tiga kali pian tahiyat." Tahiyatnya tiga kali. Tahiyat awal dua kali, hanyar tahiyat akhir. "Iya leh," jar sidin. "Iih, guru ai." "Astagfirullahaladzim," jar sidin. Jar urang, "Kanapa gerang pian maka pikiran maka mauk banar?" "Kada am," jar sidin, "aku mauk. Aku ni lagi bahagia. Saking bahagianya jadi sumbahyang ampat jadi anam." Jar urang, "Kanapa bahagianya?" "Aku malam tadi hanyar kawin," jar sidin. Ah, rupanya hanyar kawin sidin malam tadi. Ya Allah. Ini mun sidin mandangar kisahnya ni tatawa sidin. Itu gara-gara hati, napa ya, mahuyabang, hati kada hudur ngarannya kepada Allah. Nah, jadi kita bila sumbahyang itu diusahakan kita ini khusyuk dan hudur hati di dalam salat. Amunnya kawa, jar sidin, manggawi sumbahyangnya bajamaah. Amun kawa, khususnya laki-laki. Adapun bibinian tidak terlalu ditekankan untuk berjamaah. Kecuali binian itu bisa hadirnya berjamaah betul-betul aman daripada fitnah. Amunnya artinya bejamaahnya manimbulkan fitnah, kada usah, di rumah haja. Di rumah haja binian sembahyangnya. Gara-gara inya ka langgar, gara-gara inya ka masjid, lalakian camuh. Gara-gara si bibinian ini nah ka masjid, camuh lalakian. Pokoknya lakian tuh tahu dah jadwalnya, bila parak magrib binian tuh ka masigit. Babaris lalakian di halaman. Jar lakian. Inya maanui biniannya tah. Itu ngarannya fitnah. Fitnah seperti itu. Jadi lebih baik sholatnya sendirian. Kalau orang di Kota Tarim, di Kota Tarim itu binian ya binian bejamaahannya. Biasanya kalau lalakian ke Darul Mustafa, ni nang di wilayah wadah Habib Umar nih. Wadah Habib Umar, kita-kita yang lalakian hadirnya di Musalla Ahlul Kisa di Darul Mustafa, tempatnya Habib Umar. Apalagi malam Jumat, kena baca maulid, Habib Umar hadir. Tiap subuh belajaran, kawa besalaman wan Habib Umar. Tapi spesial lalakian. Adapun bibinian biasanya dengan Hubabah, dengan Hubabah Nur, bininya Habib Umar. Nah, biasanya ke sana di luar sudah bercadar semuanya, kaina masuk ke sana cadar boleh dilepas. Karena semuanya bibinian, Hubabah pun kada bercadar. Semuanya kada bercadar. Tapi semuanya dilarang, tidak boleh ada yang memfoto, tidak boleh ada yang memvideo. Nah, pian kalau diberi orang amanah seperti itu, pian jangan mencuntan. Ini sudah diumumkan oleh Hubabah. Saya tidak rela kalau saya difoto atau divideo. Masih haja ada nang bacuntan. Bapak, amun urang kada rela, jangan dikarasi. Kada ridho lo sidin tuh, kada ridho. Wajahku ini, jar sidin, hanya untuk suamiku. Kada rela untuk orang lain. Lah kita mencuntan, napa habar? Bamasalah berarti lawan sidin. Pandangi aja sidin nang kaya itu sudah syukur am. Nah, tu biasanya di Tarim di Daruz Zahra, di tempatnya Hubabah. Baimaman, dipimpin, bawirid, kena belajaran. Banyak santriawati dari Indonesia, kena mereka berkhidmah, maunjuki itu dan ini, manyurungi itu dan ini, rame di sana. Nah, kaya itu tah. Di sana tuh lakian tunggal lakian, binian tunggal binian, kan kaya itu di situ. Nah, makanya lalakian-lalakian di Kota Tarim itu bilang hampir tiap hari tidak pernah melihat aurat wanita. Karena bibiniannya semuanya tertutup. Diwajibkan pakai baju hirang, mulai kapala sampai batis hirang, tertutup rapat bila keluar rumah. Di dalam rumah dengan mahram sidin, hanyar bebuka. Kaya itu orang di sana, kaya itu tah. Ada wadah kita ni kan kada. Bilanya artinya hadir pina ka majelis, pina solehah potongan. Kaluar pada majelis, solihun. Nah, ini nang pina ngalih nih. Di majelis solehah ai, kaluar pada majelis solihun. Sakali ditakuni, "Kanapa ikam kaya itu?" jar. "Menyesuaikan situasi dan kondisi, guru ai." Mbah jua. Orang menutup aurat itu kadada balihat situasi dan kondisi. Bila di tempat umum, wajib nutup aurat. Silahkan pian membuka aurat bila di hadapan laki. Hadapan anak gin babatas, kada asal-asalan jua. Memang hadapan anak boleh kada bakarudung. Boleh artinya baju nang nih kalihatan kastila nih. Hadapan anak. Hadapan anak lah, hadapan anak. Tapi kada boleh hadapan anak batilanjang. Kada kawa. Kada boleh nintu. Nang pian sama sekali aurat itu tidak ada itu di hadapan laki. Pian hadapan laki pian, la aurata lahuma. Laki kadada badusa, bini kadada badusa bila muka aurat hadapan dua laki bini tah. Iya jua ulun rajin, biar batilanjangan ha di rumah tu badua laki bini, kada papa ai. Baduaan ha di rumah. Nya bini batilanjang. Nya lakinya jua. Ni baduaan lah, baduaan di rumah, baduaan. Urang saikung pun kadada. Horden tatutup rapat semuanya. Nya bini ka dapur batilanjang, nya laki sama. Sarah ikam ai, ikam handak. Ya lah. Kadada urang kaitu. Cuma maksud ulun tadi apa? Orang suami istri itu tidak ada aurat. Semuanya terlihat mboten nopo-nopo. Mboten nopo-nopo. Nggih. Mboten nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Ih, sami-sami. Sampun nggih. Derek. Kan enggak leres. Leres apa leres? Oh. Oh, leres tok bener gitu ya. Oh, nggih. Mboten kabeh paham basa Jawa. Nggih. Jar orang Madura matur sakalangkong jar. Orang Madura itu. Ya Allah. Mau orang Kalua, Bang? Tarima kasih, jar orang Kalua. Tarima kasih lah, jar orang Kalua. Eh, masama aja saikong. Allah. Nah, jadi bilanya lalakian tuh disuruh banar bajamaah. Munnya binian, anu, kada terlalu ditekankan kaya itu nah, kecuali bajamaahnya sesama binian atau silahkan umpat lalakian, asal tidak menimbulkan fitnah itu. Nya orang bajamaah tu pian ganal pang pahalanya. Urutannya nih lah, urutan pahala ganal bajamaah, satu, sembahyang Jumat. Itu pahalanya paling ganal. Lalaki bibini boleh. Kalau lakian memang wajib, tidak ada pilihan lain. Kalau binian boleh memilih. Kalau inya bajumat tidak wajib lagi salat zuhur. Kalau inya memilih tidak berjumat, maka wajib salat zuhur. Rumusnya kaya itu. Cuma di banua kita nih jarang binian bajumat. Amunnya taka Makkah, taka Madinah, biasanya umpat Jumatan. Nah, itu pahalanya paling ganal. Yang kedua, paling ganal itu sembahyang subuh berjamaah. Ujar Nabi, "Wa man shallas subha fi jama'atin faka'annama shallal laila kullahu." Siapa salat subuh berjamaah seakan-akan salat samalaman suntuk. Itu subuh. Yang ketiga, isya berjamaah. Yang keempat, asar berjamaah. Yang kelima, zuhur berjamaah. Nang keenam paling paampihan, paling dikit pahalanya, maghrib berjamaah. Tapi paling banyak urangnya. Pahalanya paling dikit, tapi orangnya paling, subuh pahalanya banyak, tapi orangnya paling, nah, itulah anehnya manusia nih. Dan itu misteri kenapa pahala itu disembunyikan oleh Allah. Kaina-kaina bila sudah mati, sudah di dalam kubur, hanyar sadar, kenapa aku ni kada banyak-banyak dulu ke masjid? Kanapa aku ni dulu kada banyak-banyak bejamaah? Hanyar menyesal kena. Andaikan inya melihat, pasti inya akan menggawi itu dengan rajin. Sudah. Nomor 4. Nastasghiru li'azamatihi wa naqumu lahu fi jawfil laili wa zulmatihi wa nastaghfiruhu wa nas'adu bimunajatihi. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Quran surah Az-Zariyat ayat 16 sampai 18. Merendahkan diri kita di hadapan keagungan Allah Berdiri menghadapnya di keheningan malam dan memohon ampunan serta bermunajat kepadanya. Sesungguhnya mereka dahulu adalah orang-orang yang telah berbuat baik. Di waktu malam tidur mereka sangat sedikit, di waktu dini hari mereka memohon ampunan. Orang yang berakhlak kepada Allah itu, inya merendahkan dirinya di hadapan keagungan Allah. Contoh, inya badiri di keheningan malam. Dan ini gawian orang-orang saleh yang disebutkan di dalam hadis baginda Nabi, bangun salat malam itu merupakan da'bus salihin, kebiasaan orang saleh, kewajiban para nabi, kebiasaan orang saleh. Karena di tengah malam itulah ketika orang lain guring, inya nyaman bermesraan dengan Allah. Inya nyaman munajat dengan Allah. Ada kita kada pang. Makin malam makin nyaman guring, apalagi harinya dingin, hujan, mati lampu, dingin bangat. Kada harapan dah. Pian rasaakan ja mun pernah tulak umroh musim dingin, tulak ka Makkah atau ka Madinah musim dingin, itu ya Allah, baudu aja kaya pakai banyu es, saking dinginnya. Tapi orang-orang wali kadada baurus yang kaya itu. Orang wali setiap malam mereka bangun, nang kaya Syekh Saman Al-Madani misalnya. Setiap jam 2 malam pasti bangun. Guringnya agak cepat sedikit, walaupun misalnya guringnya terlambat, cuma jam 2 pasti bangun. Dari jam 2 bangun, baudu, membersihkan diri, tahajud, munajat kepada Allah, ratib sahur, Syekh Saman, sampai adzan subuh. Bila orang sudah mengumandangkan adzan subuh, tulaklah sidin ke Masjid Nabawi untuk sembahyang berjamaah. Itu Syekh Saman Al-Madani. Itu orang wali itu kaya itu. Tengah malam itu kesempatan kita untuk memohon kepada Allah, karena di saat itu tuh ibaratnya orang jarang meminta. Saat itu tuh orang jarang ada yang minta, lalu kita minta. Insya Allah kabulnya lebih cepat. Bangun tengah malam kita mengadukan permasalahan. Ya Allah, titik banyu mata, sujud di tengah malam. Ya Allah, ya Allah, tengah malam. Ya Allah, hutang banyak, ya Allah. Ada nang mambisiki di higa, ikam jua hakun ja bahutang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, terus ya Allah, ya Allah. Kakawanan ada nang baanak, ya Allah. Kakawanan ada nang parak baminantu, ya Allah. Aku sampai hari ini jangan handak baanak, balaki ja kada. Ya Allah, terus minta. Allah Ta'ala tuh katuju loh dimintai. Beda lawan makhluk. Makhluk ini makin dipintai makin mauk. Datang hari ini minta, datang isuk minta pulang, isuknya minta pulang, mauk inya. Tapi Allah makin dipintai makin senang, makin dipintai makin katuju. Ya Allah, minta ngini, ya Allah, minta ngini, ya Allah, minta ngini. Bagus, Allah katuju. Dan ingatakan pian nah, bila muntung pian ditakdirkan maminta, itu pertanda Tuhan handak mambari. Siapa nang menggerakkan lidah kita kawa baucap doa itu siapa? Allah. Kanapa sidin manyuruh kita maminta itu yo? Berarti ada rahasia. Makanya jar kaidah orang-orang ahli hikmah, ketika Allah mentakdirkan lidahmu untuk meminta, itu pertanda Dia akan memberinya. Doa tarus, ya Allah, ulun handak ka Makkah. Ya Allah, ulun handak umroh. Ya Allah, ulun handak haji. Walaupun tahun ini tertunda karena visa kada keluar. Ayu ai. Beri ulun kesempatan, ya Allah, untuk wukuf di Padang Arafah. Di sekian juta manusia itu, ulun salah satunya. Bila lidah kita meminta, itu pertanda Tuhan handak memberi. Walaupun menurut akal kada mungkin. Ulun bahari minta, handak naik haji itu minta. Ya Rabb, ulun minta mudahan sempat bahaji dalam waktu anum. Jangan di waktu tuha. Ulun kada handak, ya Allah, bahaji di waktu tuha. Ulun handak izinkan ulun naik haji usia masih muda. Terus meminta. Walaupun menurut akal kada mungkin. Di mana jalannya? Melihat artinya gawian seorang, asa kada mungkin duit bahaji itu pacang takumpul. Asa kada mungkin. Tapi ternyata sudah panggilannya sampai, Allah memudahkan semuanya. Orang bayar ratusan juta, kita bayar tidak seperti itu. Yang penting jar urang ikam tulak haji. Masalah bayar berapa ikam kawa sudah ai dah. Nah, sapa ulun kawa aja bayar nyamannya. Ditakdirakan Tuhan. Alhamdulillah, waktu umur ulun berapa ta? 31. Waktu umur ulun 31 tahun, ulun melaksanakan ibadah haji. Han, lagi kita sebelum itu tuh kita berdoa, "Ya Allah, ulun handak naik haji, tapi umur anum." Alhamdulillah, karena muntung ini diizinkan Tuhan bergerak, itu pertanda sidin handak memberi. Ayo minta, minta lawan Allah, minta. Allah Ta'ala tuh maha kaya, Allah Ta'ala maha bisa, Allah Ta'ala maha kuasa, Allah Ta'ala maha berkehendak. Apa yang tidak bisa menurut Allah? Menurut pikiran kita kada mungkin, tapi menurut Allah mungkin. Apa yang kada mungkin? Ada orang yang setiap kali sholat berdoa, "Ya Allah, mudahan aku balaki lawan tuan guru." Ada. Berdoa tarus sidin. Sakalinya takawin lawan polisi. Padahal berdoanya tiap saat minta lawan tuan guru, sakalinya tapalaki lawan polisi. Tatap nih artinya doa tadi itu, "Ya Allah, mun memang polisi ini baik, tarusakan, munnya kada baik, ulahakan jalan nang kaya apa caranya nang terbaik." Kada lawas ja, sarak lawan polisi tadi. Karena polisi bapindah-pindah tugasnya, "Ulun," jarnya, "kada sanggup maumpati pian karena mama sudah tua, kada sanggup." Jarnya laki, "Aku kada sanggup jua tapisah bini. Siapa nang artinya malayani aku di sana mun bini kadada?" Kada aja bini mun dintu kita sudah, akhirnya cerai. Berdoa pulang, "Ya Allah, tuan guru, ya Allah. Tuan guru, ya Allah, tuan guru." Akhirnya habis masa iddah, nang badatang bukan tuan guru, tentara. Ya, kisahnya polisi lawan tentara, kok kurang tambah, eh. Satumat dipindah urang, satumat dimutasi urang, kaitu pulang filmnya. Ya Allah, kenapa sih itu harus terulang lagi? Modelnya tah, curhat lawan Allah di tengah malam. Kenapa sih ya Allah harus terulang lagi? Tapi ulun tidak menyalahkan pian ya Allah. Pian lebih tahu apa yang terbaik untuk ulun. Kalau pian malakiakan ulun lawan tentara, berarti tentara itulah yang terbaik gasan ulun, bukan tuan guru ya Allah. Tapi kisahnya sama wan polisi tadi. Ujar tantara, aku dipindah 4 tahun hanyar bulih bulik di Papua. Bah, jarnya bini, kada sanggup ulun. Pian di Papua, ulun di Cindai Alus sini. Kada sanggup, kada sanggup ulun, kada sanggup. Ujarnya laki, kaya apa lagi? Kawalah ulun artinya minta cerai aja mun kaya ini kisahnya. Ayo, jarnya laki, aku kada handak mengekang ikam selama 4 tahun. Akhirnya cerai. Tatap nih, ya Allah, Tuan Guru, ya Allah. Habis masa iddah, bakanalan lah lawan Tuan Guru. Nah, akhirnya ketika sudah kenal lawan Tuan Guru, ta'arufan, dikhitbah oleh Tuan Guru, balamaran, banikahan. Dikiranya nyaman kawin wan Tuan Guru. Tahu pada uyuh pian, susah lawan Tuan Guru ni kawin. Jadinya bini tu pian, mbah tuntung mandi, dadai talasan mandi tu di pohon sarai di muka rumah. Kena tangah hari mandi pulang sidin ni, dadai pulang di pohon sarai. Sore kena mandi pulang, dadai pulang di pohon sarai. Singkat cerita, 15 hari kemudian pohon sarai tu mati. Kanapa pohon sarai mati? Gara-gara kada kana sinar matahari. Tatutup tapih bini Tuan Guru. Bila mandi dadai situ, bila mandi dadai situ. Kada kawa bahinak sarai. Nah, tu akibat daripada kawin lawan Tuan Guru. Setengah bulan ja mati sarai. Napang Tuan Guru tu inya kadada gawian. Bila bangun guring manasbih, handak guring manasbih pulang. Ya lah. Takana tasbih nang ini, kena layau tasbih sebutingnya pulang. Tapi kada berataan Tuan Guru pang kaya itu. Tu kisah. Bahari itu nang mangisahakan almarhum Guru Bakri. Tu kisah tu ampun Guru Bakri, ulun manjiplak haja. Nah, cuman jangan takutan pian lah balaki wan Tuan Guru, timbul takutan kena. Ada Tuan Guru handak lawan pian, diwani aku ja. Busiah mati sarai ja. Mbah. Batanam sarai ja kadada. Tapi memang lapah pang pian balaki wan Tuan Guru tu. Amun saurang panimburuan, balaki wan Tuan Guru kada kawa. Makanya jar bini guru rajin malajari, bila guru ni di rumah, ampun ku. Bila di luar rumah, ampun urang. Arti ampun urang, ampun umat. Aku jar sidin kada kawa handak nang cemburu atau apa, kada kawa tu. Nya kadang-kadang ada nang minta banyu, baparak-parak, itu ini segala macam, macam-macam ai. Kada kawa nang baya bibinian baparak nang minta banyu, cemburu nya bini, kada kawa nang kaya itu. Tu kada tahan banting ngarannya. Harus sabar, harus sabar, itu. Luku ai artinya pian kena sudah nang tuha-tuha, Tuan Guru tuha jua malamar pian. Ada ai, sabar ai balaki wan sidin kaya itu nah. Bantu sidin untuk berdakwah, layani sidin untuk baibadah. Nah, pian tu jadi makmum sidin kaya itu nah. Nang kaya Siti Khadijah malayani Rasulullah. Kaya itu sidin, saurang jadi makmum bujur-bujur kaya itu nah. Dah. Nah, itu tadi kisah apa ya? Kisah sarai mati tadi. Ya, artinya berdoa tarus lo, berdoa tarus lawan Allah. Tangah malam apalagi itu. Dah, tarus. Nomor 5. Awwalu ma nattajihu ilaihi inda kulli sadmah. Nomor 5, segera mengingat Allah di awal kali mendengar musibah. Orang yang berakhlak kepada Allah, tatkala inya dapat musibah pertama kali, langsung ingat Allah. Nah, kada bamamai, Bu ai. Makanya bila ditakuni sabar tu apa gerang arti sabar? Ujar Rasulullah, arti sabar tu as-sabru inda sadmatil ula. Sabar itu ketika musibah pertama kali terjadi, kita kada manggarunum, kita kada bamamai, kita kada ngomel. Itu sabar. Takup batis, tasipak batu. Ya Allah, langsung. Astagfirullah, apa dosa batis ulun maka tasipak batu? Kaitu orang berakhlak. Ada ini kada, takup tasipak batu. Bungul batu ngini. Batu disambati bungul. Ujar batu, kau nang bungul. Mana handak mata, jar batu. Nah, aku nang disipak, ikam bamata, jar batu. Aku mulai sumalam diam di sini. Ikam nang manyipak. Ada kada orang kaitu? Ada. Sapida motor rusak, sapida motornya nang disipak. Mual sapida motor ngini, jar. Panyialan banar, jar. Jaka sapida motor tu bamuntung, pian disahutinya. Panyialan, panyialan, jar nyambati aku, tia handak hanunggang aku. Jaka inya bamuntung, sahutinya ta. Makanya coba kita belajar ketika terjadi musibah pertama kali, apa yang kita ingat? Kalau saat ini kita masih ingat hal-hal yang tidak baik, ayo berubah. Mulai kita belajar ini, ayo berubah. Pas takana musibah, tangan katahiris, tahiris pisau. Astagfirullah. Innalillah. Biasakan nang kaitu tuh. Ya Allah, apa dosa tangan ulun maka sampai luka? Kaitu harusnya. Jangan lagi nang bamamai, muntung kada batata. Apa-apakah disambat. Dasar sial ngini, jar. Tidak anak karabah, anak nang disumpahi. Dasar kakanak ini, jar, kada bamata lalu, jar. Di jalan diirit, dituntun sudah di tangan, jar, ya tatap rabah jua. Dasar kakanak kada pintar. Nah, habis tasusumpahi. Jangan, jangan seperti itulah. Biasakan kita di awal itu ketika mendengar musibah atau melihat musibah atau merasakan musibah, ingat langsung lawan Allah. Ada melihat api itu orang kebakaran, jangan kuciak-kuciak wara. Kuciak, kuciak. Ah! Kayak itulah. Jangan, ya Allah, ya Allah. Harusnya kayak itu. Tolong, tolong, ya Allah, tolong, tolong. Itu ada api, tolong, ya Allah. Tapi ingatnya ingat Allah sambil minta tolong. Ada ini kada. Ah! Baapa kah itu? Jangan melihat hantu, kayak itu aja jua. Ini hantu, jangan kayak itu. Bila melihat hantu tuh, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bacakan ayat kursi. Sakalinya hantunya bacakan Yasin. Itu jin Islam biasanya. Biasanya nang kayak itu tuh jin Islam. Ada orang kesurupan, tapi jin Islam nang mamasuki. Kita bacakannya, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ujar jinnya, Yasin. Itu jin Islam biasanya nintu. Amunnya hantu-hantu nang dasar hantu kafir, pasti takutan. Pasti takutan itu. Kemudian yang keenam, nattakilu alaihi fi jami'il umuri wahdahu. Bertawakal kepadanya dalam segala urusan. Bertawakal kepada Allah dalam segala urusan. Kita ini hidup harus menyeimbangkan antara usaha dan tawakal. Contoh, bangun daripada sholat subuh, kita sudah berzikir, sudah mandi, sudah siap semuanya, handak tulak bedagang. Misal, bismillah hari ini menuju ke toko, tulak ai ke toko. Buka toko tadi bismillah, turun pada rumah aja bacaan kita napa? Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Buka toko sudah. Pastilah hari itu payu. Kada lah? Bedagang pastilah laku. Kada. Bismillah ya Allah, ini dagangan ulun buka, masalah rizki dan pembeli datang itu urusan pian. Itu namanya tawakal. Dagangannya sudah dibuka, hati kita menyerahkan kepada Allah. Itu tawakal kita, harus diseimbangkan. Jangan mahadang rajaki itu datang dari langit. Kelas-kelas kita ini lain. Kelas kita ini orang yang harus menyeimbangkan antara usaha dengan tawakal. Harus kaitu. Tawakalnya kita ini ada usaha yang kita gawi. Handak artinya sugih, bausaha. Walaupun usaha itu tidak menjamin kasugihan. Makanya di dalamnya tadi kita ada tawakal. Handak baisi anak, usahanya kita napa? Kawin. Walaupun orang kawin belum tentu dapat anak. Banyak kaya nang puluhan tahun kawin kada baanak jua. Cuma kena usaha itu, tawakal. Sudah diponis oleh dokter, pian belum kawa baanak. Oh, munnya belum kawa baanak, dimapa? Cari lagi ikhtiar yang lain. Oh, makan obat ini, batatamba ini, mauntal ini, mauntal itu. Itu bagian daripada tawakal kita. Usaha kita jalankan, di dalam hati kita serahkan semua urusan itu kepada Allah. Nah, itu tawakal. Kaya orang maunjun tuh, Bu ai. Orang maunjun tuh melatih tawakal. Umpan disediakan. Napa ngarannya nih? Tantaran. Tantaran unjunnya ada. Tali nilonnya ada. Kawatnya ada. Malabuhnya pulang di tempat situ jua. Handak makan pupuyu nih. Handak makan pupuyu, maka nilonnya nilon pupuyu. Kawatnya kawat pupuyu. Imbah itu umpannya umpan nang dikatujui pupuyu. Malabuhnya pun harus di padang pupuyu. Bismillah. Plak, timbai. Maungut mahadangi. Pastilah dipatuk pupuyu. Belum tentu. Sakali ada nang mamatuk, hati bermaksud handak dapat pupuyu, tapi sakalinya nang mamatuk lain pupuyu, sapat. Baya manyisit, sapat. Ayu ai, itulah bentuk tawakal kita kepada Allah. Urusan memberi berapapun, kaya apapun jumlahnya, itu urusan Allah. Amunnya kita, lalu hati kita menyerahkannya kepada Allah. Bila kita kawa kaya itu tuh, Bu ai, itu termasuk kita orang yang berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hinggan situ dulu, hinggan nomor 6 gin dulu. Kita selanjutnya nomor 7 kita sambung pada kajian bulan yang akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, kabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, selamat dunia, selamat akhirat, berkah dunia, berkah akhirat. Mudah-mudahan kita berkah majelis ini Allah mudahkan untuk mimpi bertemu Rasulullah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan di dalam surga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا ذريتنا من العلماء العاملين، من السعداء المقبولين، من الدعاة المخلصين، من الأولياء المستورين، من المتكلمين بلغة سيد المرسلين، ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.